Keadaan yang ketiga, ay ya'zima ala fi'li amrin la yastati'u fi'lahu, bahwa seseorang itu berencana atas mengerjakan suatu perkara yang dia tidak mampu melakukannya. Fayasiru yaqulu, maka jadilah dia berkata, lawistata'tu amiltu. Seandainya aku mampu, niscaya aku akan berbuat, niscaya aku akan mengerjakan yang demikian itu. Falahu niyatu ma lil amili wa alaihi ma alaihi. Maka bagi orang yang seperti itu, niat sesuatu yang bagi orang yang beramal. Wa alaihi, dan celaka atasnya, ma alaihi, sesuatu yang dosa orang yang mampu mengerjakannya. Wad dalilu ala dzalika qauluhu alaihi salatu wassalamu, dalil atas yang demikian itu yaitu hadis baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, "An-nasu arba'atun," manusia tu terbagi ampat. Bagian ketiga ini adalah orang nang berencana akan sesuatu rencana nang inya kada mempunyai kemampuan untuk mengerjakannya. Apabila yang direncananya itu baik, maka inya mendapat pahala sebagaimana pahala orang yang mampu mengerjakan kebaikan itu. Apabila nang diniatakannya, nang direncananya itu kada baik, maka inya mendapat dosa sebagaimana dosa urang nang kawa melakuakan dosa-dosa itu. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabi wa alin nabi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi. Wa ila arwahi masyayikhina, muallimina wa asatizatina, summa ila arwahi abaina wa ummahatina wa usulina wa furu'ina, khususan ila ruhi Imam Al-Arif Billah Qutbid Da'wah wal Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad Ba'alawi. Innallaha yarzuquna al-ilma wal amal wal ikhlas wal istiqamah wa husnal khatimah. Al-Fatihah ila hadratin Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radhiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Al-halatus salisatu. Yalah. Al-halatus salisatu, hal keadaan yang ketiga. Ay ya'zima ala fi'li amrin la yastati'u fi'lahu. Bahwa seseorang itu berencana atas mengerjakan suatu perkara yang dia tidak mampu melakukannya. Fayasiru yaqulu, maka jadilah dia berkata, lawistata'tu amiltu. Seandainya aku mampu, niscaya aku akan berbuat, niscaya aku akan mengerjakan yang demikian itu. Falahu niyatu ma lil amili wa alaihi ma alaihi. Maka bagi orang yang seperti itu, niat sesuatu yang bagi orang yang beramal. Wa alaihi, dan celaka atasnya, ma alaihi, sesuatu yang dosa orang yang mampu mengerjakannya. Wad dalilu ala dzalika qauluhu alaihi salatu wassalamu, dalil atas yang demikian itu yaitu hadis baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, "An-nasu arba'atun," manusia tu terbagi ampat. Bagian ketiga ini adalah orang nang berencana akan sesuatu rencana nang inya kada mempunyai kemampuan untuk mengerjakannya. Apabila yang direncananya itu baik, maka inya mendapat pahala sebagaimana pahala orang yang mampu mengerjakan kebaikan itu. Apabila nang diniatakannya, nang direncananya itu kada baik, maka inya mendapat dosa sebagaimana dosa urang nang kawa melakuakan dosa-dosa itu. Dalilnya yang demikian itu, ujar sidin, yaitu hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, manusia itu ada empat. Pertama, rajulun atahullahu ilman wa malan. Seorang laki-laki yang Allah berikan ilmu dan Allah berikan harta. Fahuwa ya'malu fi malihi bi ilmihi, dan dia beramal pada hartanya itu dengan ilmunya. Berarti gawiannya bujur, berarti gawiannya baik. Urang ni, jar Nabi, seikung diberi Allah Ta'ala sudah alim, sugih pulang. Dan dengan ilmunya dia gunakan hartanya. Urang beilmu, insya Allah menggunakan harta tu di jalan yang diridhoi Allah Ta'ala. Berarti makin baduit, makin beparak lawan Tuhan. Makin besugih, makin dicintai oleh Allah Ta'ala karena orangnya beilmu dan beharta. Fayaqulul akharu, lalu ada orang lain berkata, "Lau ataniyallahu misla ma atahu, amiltu misla amalihi." Ujar seikung pulang, ada orang bepandir, "Jikalau Allah memberikan kepadaku sama apa yang Allah berikan kepada orang itu, niscaya aku mengerjakan seperti pekerjaan orang itu." Jar sidin nih, sidin ni kada alim lawan kada sugih. Jadi jar sidin, "Jakanya aku sugih jua, aku kaya sidin jua am." Maka ujar Nabi, "Fahuma fil ajri sawaun." Maka urang nang bedua itu sama-sama dapat pahala. Pahalanya sama. Masya Allah. Ada urang sugih beilmu, baulah pesantren, baulah majelis taklim, mengajarakan, sidin mengajarnya, sidin beri makannya, sidin beri minumnya, semuaan sidin. Pokoknya nang datang dapat ilmu, dapat makan. Sakanya ada urang di higa beilmu kada, baduit kada. Bah, aku, jar sidin, jaka sugih, jaka beilmu kaya sidin, nah, ganal lagi pahalanya sidin. Nah, maka ujar Nabi, ini sama pahalanya, nang ini sama, nang ini sama, dapat pahala bedudua. Nyaman nang mana yo? Nyaman nang mana ya? Makanya rancana tuh baik-baik haja. Jangan ada nang kada baik pokoknya. Ya kalo leh, nah, pokoknya nang baik-baik ja. Wah, jaka aku baduit ja. Tuh jakanya haulan Guru Sekumpul nih, melihat urang beri makani tuh, wah, jaka aku sugih ja kada betahawang. Sagambutan ku beri makani. Ya kalo, umpat jua buka warung. Misalnya bayar. Itu sabujur buka warung leh. Umpat jua buka warung jar. Ini baduit kada, tapi malihat urang baduit. Nah, itu. Malihat menambal ban kada bisa sidin. Cuma malihat urang nambal ban, jar sidin, bila haulan Guru Sekumpul tambal ban seharian gratis. Bah, jar sidin, jaka aku bisa nambali, ku nambali ya jua. Bale, amun ban buntus ka mana manambal? Amun ban sapida mutur buntus ka mana manambal? Wa rajulun atahullahu malan walam yu'tihi ilman fahuwa yukhbitu fi malihi bijahlihi. Dan laki-laki yang ketiga, Allah berikan kepada orang itu harta, walam yu'tihi ilman, tapi Allah kada memberi orang itu ilmu. Baharta tapi kada bailmu. Fahuwa yakhbitu fi malihi bijahlihi, maka dia hancur atau gugur, binasa pada hartanya dengan sebab kejahilannya. Inya kada beilmu, tapi duit banyak, maka gawiannya kada baik, maka gawiannya dosa, rusak urangnya. Makin baharta, makin bajauh lawan Tuhan. Makin sugih, makin sarik Tuhan. Kenapa? Inya kada bailmu. Jaka paribahasanya, samuaan maksiat digawi sidin, karena sidin baduit pang. Apa aja nang dikahandaki kawa. Nah, itu. Samuaan dosa umpat sidin. Kada sidin lagi gawi dosa tu sorangan, mambawai urang sidin berataan. Ya kalo? Nang tadi baduit, baharta, bailmu, tapi nang baik-baik sidin mangapalainya. Ada nang ini baduit, baharta, tapi kada bailmu, sehingga nang kada baiknya gawian sidin kapalanya. Waduh. Sidin anunya, apa tuh, pimpinannya, ya lah. Tempatnya sidin nang maulahkan, fasilitas sidin nang menyediakan. Kalau perlu orang nang datang sidin mandanai berataan, orang tinggal umpat ja lagi. Waduh. Hancur orang itu, berdosa orang itu, jauh lawan Tuhan orang itu, karena banyak harta, kan kada beilmu. Fayaqulul akharu, ada orang nang lain berkata, apa jar nang lain ini? Lau atani Allahu misla ma atahu, amiltu misla amalihi. Jakanya aku tuh diberi Allah Ta'ala nang kaya sidin tu jua, bah, ku sama am, ku gawi jua napa nang digawi sidin tuh. Masya Allah. Masya Allah, nih beduit kada, manggawi kada. Nah, itu nah. Cuma jaka aku sugih, ku kaya sidin jua jarnya. Masya Allah. Ujar Nabi, fahuma fil wizri sawaun. Maka orang itu di dalam dosa sama. Bah, nang ini jaka masuk neraka ini, masuk neraka wara, nggawi dosanya kada. Sakit banar nang ini. Jak minta maaf lah, minta maaf lah. Jakanya nang bedosa, nang macal tu masuk neraka kan ada jua tarasai. Ya kalo, ada jua tarasai. Jaka makan babi, tamakan babi. Nang ini kada makan babi, dosanya sama orang makan babi. Ya kalo. Jadi ya, amun bahihirian tu hirii nang baiknya haja. Amun berencana tu rencana nang baik-baik haja. Untuk, pokoknya nyaman, paling nyaman tu kaya itu dah. Jangan sampai nang kaya tadi, ya Allah, bah, minta maaf, minta maaf, melihat orang bawa binian, ini dibawa, ini dibawa, ini dibawa, ini dibawa, samuaan bebinian dibawanya. Nya duitnya banyak, sakahandak ai, bebiniannya jua hakun asal ada duitnya. Jadi ja nang kada beduit ni kilip-kilip mata. Nyamannya inya beduit jar, ganti-ganti binian dibawanya, binian hakun aja tarus, jaka aku sugih, bah, ada betaha jar, kukalahakan tu pang. Nah, iya nih. Membawa bebinian kada, dosanya iya. Naudzubillahi min. Itu kada usah gin Allah Ta'ala, bini gin sarik. Kada usah gin Allah Ta'ala, bini gin sarik dan suara kaya itu. Bah, ja, itu aja binian mana-mana dibawa tarus, binian gue noh, siapa si anu, si anu, banyak banar binian dibawa orang beduit ya. Aku jak beduit kaya itu jua aja, ada salah Ta'ala, bini gin sarik dah dihiga lah. Ada salah Ta'ala gin, bini gin sarik, kira-kira dah, binian sarik lah. Kira-kira bini sarik lah. Padahal kada manggawi jua, bepandir wara. Itu kada gawi kada, pandir wara, sarik dah. Sarik dah. Habislah, jadi jar Nabi manusia tu ampat. Yang pertama urang baharta bailmu, bujur gawiannya. Nang kadua urang kada baharta, Dan kada beilmu, nah, tapi bisa jua beilmu, bisa jua kada. Cuma inya jarnya jaka aku kaya sidin, ku kaya sidin jua am. Jakanya aku sugih, kugawi jua nang kebaikan-kebaikan nang kaya sidin itu. Maka jar Nabi ini sama. Wah, hebat ih. Nang ini nang salaka ini. Baduit kada beilmu, dosa nang digawi. Nang sikung ni kada baduit, kada beilmu. Ya Allah, uumpatan wara. Sapida ja urang bahari lih diandaki ancak gasan mambawa gandak. Itu kah? Bujur. Kada tuh, kada tuh bagayaan lah. Habis itu masalah anu niat seseorang itu. Faslun, ini suatu pasal. Wa alaika ya akhi bi muraqabatillahi ta'ala fi harakatika wa sakanatika wa lahazatika wa tarafatika wa hataratika wa iradatika wa sairi halatika wastasy'ir qurbahu minka. Sepantasnya bagi engkau, sepantasnya bagi kita sabarataan, ujar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ya akhi, wahai saudaraku, ujar sidin nih. Bimuraqabatillahi ta'ala, marasa diawasi oleh Allah Ta'ala, dengan muraqabah kepada Allah Ta'ala. Muraqabah tu bahasa Arab leh, kita nyebutnya muraqabah, tapi sudah jadi bahasa leh, muraqabah. Guru bahari membaca waktu belajaran muraqabah ni jar sidin nang kaya tikus lawan kucing jar sidin. Jadi gerak-gerik tikus tu jar sidin selalu diawasi, selalu dilihat dan diintai oleh kucing. Kaitu bahasa guru bahari. Kadada gerakan tikus tu nang dilapas oleh kucing, karena kucing handak menangkap. Guru bahari nyambat kaitu leh. Selalu muraqabah kepada Allah Ta'ala, merasa dilihat, merasa diawasi oleh Allah Ta'ala, atau merasa diperhatikan oleh Allah Ta'ala, merasa di-CCTV-i oleh Allah Ta'ala. Itu kah? Di-CCTV-i oleh Allah Ta'ala. Anta. Di mana CCTV-nya baandak leh? CCTV Allah Ta'ala di mana baandak? Mun kita marasa di-CCTV kaya ini kada kawa ni macam-macam ih. Iyalah. Kada wani macam-macam ih. Bilanya kita marasa di situ aja nah ada CCTV misalnya nah, wah kita di langgar ni kada wani apa-apa am. Napak nyamuk gin bisa kada wani. Kada wani nah, CCTV ada. Bila inya anu tahu pada CCTV ada, kada wani to. Bila inya wani jua, berarti kada ingat pada ada CCTV. Berarti waktu itu kada ingat lagi to pada ada CCTV. Maka rekamannya ada, masya Allah lih. CCTV-nya ada rekamannya pulang, dan rekamannya tuh kada mau hilang, kada mau tahapus, kecuali Allah Ta'ala nang manyuruh mahapus. Nah, itu. Biar mati lampu tetap kada tahapus. Biar mati lampu tetap ada rekamannya. Itu leh, masya Allah. Bimuraqabatillahi ta'ala, merasa diawasi oleh Allah Ta'ala, fi harakatika, pada seluruh gerak-gerik kita, wa sakanatika, dan seluruh diamnya kita, diamnya engkau, bahasa, wa lahazatika, dan pandangan-pandangan engkau, wa tarafatika, dan arah pandangan engkau, atau tarafat, anu, akhir penglihatan, ujung penglihatan, atau kedipan mata engkau, wa khataratika, dan yang terlintas di dalam hati. Tapi ada pang ulama tu yang berpendapat, ujar sidin, khatarat di dalam hati ini, lintasan-lintasan di dalam hati itu, malaikat masih belum menulis lagi. Kenapa? Karena khatarat ini ngalih dikontrol. Keinginan ini, keinginan ini, keinginan ini itu ngalih dikontrol. Jadi tinggal kita aja lagi manggawi kah nang kada baik itu atau kada kah. Nah, Hatarat handak ini, handak ini, handak ini, kahandak tu kan macam-macam. Tinggal malakuakan atau kadanya lagi. Wa iradatika, dan kahandak angkau, rencana-rencana, semuaan lih. Jadi sidin ni malajari kita lah sampai di sini bahwasanya mata kita, nang malihat kita, nang memandang kita, nang bakahandak kita, nang terlintas kita, maka semuaan itu kita harus menjaga. Karena kita jar sidin nang bakahandak. Kita nang bakahandak. Wa sairi halatika, dan seluruh hal keadaan engkau. Jadi sidin malajari kita, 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 kita. Gawian kita, gawian kita, panglihatan kita, pendengaran kita, kahandak kita, rencana kita, ya lah, semuaan kita. Jadi kita kana merasa dilihat, merasa diawasi, merasa diintai, merasa dinilai oleh Allah Ta'ala. Wastasy'ir qurbahu minka, dan rasakanlah Allah itu dekat dengan kita. Allah itu dekat dengan kita. Ayat Quran tu ada, alam ya'lam bi annallaha yara. Ada guru siapa yu bahari lah, ingat ulun lah. Ujar sidin, rancaki baca ayat itu jar. Insya Allah kita merasa dilihat oleh Allah Ta'ala. Kita merasa diawasi oleh Allah Ta'ala. Alam ya'lam bi annallaha yara. Sesuai pang artinya tu leh. Apakah dia tidak mengetahui bahwasanya Allah itu melihat? Namun membaca itu tahu artinya, ingat ai pada Tuhan tu melihat, ya lah. Tahu am amun inya baca itu artinya kada tahu. Bisa jua Allah memberi. Ha, intunya bisa aja Allah memberi, ya lah. Sidin baca alam ya'lam bi annallaha yara. Jadi amalan sidin dah alam ya'lam bi annallaha yara, jar sidin. Dah sidin kada tahu artinya tu. Apakah dia tidak mengetahui, apakah dia tidak menyadari bahwasanya Allah itu melihat? Sidin kada tahu artinya itu. Cuma sidin rancak membaca itu, wiridan sidin dah, alam ya'lam bi annallaha yara, alam ya'lam bi annallaha yara. Bisa haja Allah barii orang itu selalu merasa diawasi oleh Allah Ta'ala. Maka bila merasa dilihat, diawasi, dinilai oleh Allah Ta'ala, insya Allah orang itu bertambah baik. Takontrol. Takontrol. Siapa nang ditakuti si urang itu, insya Allah inya kada wani manggawi sesuatu nang disariki oleh urang nang ditakutinya itu. Bila urang takutan lawan Allah, nah, dan inya marasa dilihat dan diawasi oleh Allah, nah, kamana haja bajalan tu, insya Allah tapalihara. Insya Allah terpelihara. Karena inya takutnya kepada Allah dan muraqabahnya lawan Allah. Dan bila inya baamal, cukup Allah nang malihat, cukup Allah nang manilai, cukup Allah nang membalas. Kenapa kaya itu? Karena hatinya selalu lawan Allah haja, muraqabahnya lawan Allah haja. Kada tapi takutannya kada karena manusia, kada karena lawan manusia, minta pujinya kada lawan manusia, minta nilainya kada lawan manusia, minta balasnya kada lawan manusia. Sehingga gawiannya tu lurus insya Allah tarus. Tapi mun takutannya lawan manusia, nah, bila kadada manusia bisa ni ingkar ne. Bisa ingkar. Di hadapan manusia nang ditakutinya takutan kalau nama baiknya rusak, kalau kehormatannya hilang, kalau wibawanya hancur. Lalu inya citranya di hadapan manusia dibangunnya. Nang diangininya Cintai urang, puji urang, balasan urang, kebaikan urang. Kada ingat inya muraqabah lawan Allah Ta'ala. Sehingga ini urang, wah, bisa lurus-lurus di hadapan manusia, tapi bisa kada lurus di belakang manusia. Karena muraqabahnya lawan manusia. Marasa Tuhan itu parak, nah itu leh. Wastasy'ir qurbahu minka, jar sidin nih, rasaakan Tuhan itu parak. Apa jar Allah Ta'ala? Nah, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami, jar Allah Ta'ala, lebih parak, lebih dekat kepadanya dari urat gulunya, urat lehernya, itu kah? Guru Juhdi bahari maartiakan ayat itu, sidin baca, ulun ingat bahasa sidin lah, ujar sidin lah, kami lebih dekat, nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. Jadi jar Guru Juhdi maumpamakan parak itu Allah Ta'ala bajarak kah? Parak tu Allah Ta'ala bajarak kah? Kada leh. Nah, amun parak berarti bajarak leh, jauh berarti bajarak leh. Kada bajarak. Maksud Guru Juhdi itu apa ya? Sidin nang menjelasakan tu, ujar sidin ni lah, bahasa Guru Juhdi tu lah. Nang ulun ingat tu, ni lading jar sidin, manatak daging. Nah, lading manatak daging, takana lading ni lawan daging, pagat daging tu, parak lah lading tu lawan daging, parak, tagatuk lagi lading tu lawan daging. Padahal Allah lebih parak lagi daripada lading ka daging itu, nang gawian manatak itu, ujar sidin. Gawian manatak itu. Nah, itu bahasanya. Kaya apa tu Guru Juhdi maartiakan tu, kaya itu pang leh. Ubat sakit kepala, minum Bodrex, ampih sakit kepala, parak lah ubat lawan sakit kepala. Eh, kaya apa? Ubat lawan hilang sakit kepala tu parak lah. Parak misalnya leh. Seperapat jam hilang parak. Setengah jam, 5 menit hilang leh. Allah nang mahilangakan sakit kepala tu lebih parak daripada Bodrex itu. Tu bahasa Guru Juhdi tu kaya itu. Ni sekali lagi ulun ulangi lah, sidin malajari kita ni lah, kita nang malihat lah, kita nang bagarak, kita nang badiam, kita nang punya pandangan, kita nang punya hatarat-hatarat, keinginan-keinginan, kita semua punya gerakan-gerakan itu. Nah, sidin malajari diakui dulu kita ampunnya, supaya kita mau bebaik gitu. Amun disandarakan ka Tuhan berataan kena ngalih. Ya kalo, gawian kita, itu aja lo. Gawian kita, walaupun la haula wala quwata, tapi gawian kita. Nah, supaya gawian kita ini, gawianku ini dilihat, dinilai dan dibalas oleh Allah Ta'ala. Dilihat, dinilai dan dibalas oleh Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala tu membalas kada mesti lawan urang nang kita bahadapan, lawan urang nang di muka kita. Misal contoh, kita baik lawan manusia. Allah membalas kebaikan kita ni bisa ja kada manusia nang ini nang membalas. Karena kita bamuamalahnya lawan Allah Ta'ala. Apa bamuamalah tu ya? Apa bamuamalah? Jaka urang bajual-jual bali tu, saikung nukar, saikung manjual, bertransaksi, interaksi. Oh, interaksi. Nah, itulah. Karena kita ni hidup muamalahnya lawan Allah Ta'ala. Jadi kita bermuamalah kepada makhluk Allah Ta'ala, berbuat baik, ni nang manilai kita baik ni nah siapa? Nusia ni manilai baik, Allah Ta'ala ni manilai baik jua nah. Nang maha mambales gawian kita ni siapa? Allah Ta'ala. Kada mesti urang nang kita berbuat baik lawan sidin nang mambales. Tuhan balasakan di lain. Oleh itu, kalau kita sudah bermuamalah lawan Allah Ta'ala, andai kata kita baik lawan sidin, kita baik lawan si urang ini, ternyata urang ini kada tahu-tahu, lupa kacang lawan kulit. Napa ngarannya? Lupa kacang lawan kulit kah? Kacang lupa lawan pamannya. Ah, ya. Urang ni kada tahu-tahu nih. Nah, kita rasakan haja Allah tuh sudah membalas di lain gawian kita itu. Cuma kitanya nang talalu banyak marasa handak minta balas lawan urang ini, lalu kita kecewa. Padahal Tuhan sudah membalas. Luas, dunia ini luas. Tuhan membalas tu jalan mana kah, jalan mana kah, jalan mana kah. Sabaliknya, mun kita minta maaf kada baik lawan urang, urang ni mamaafakan, urang ni marilaakan, urang ni maikhlasakan, kita kada lawan sidin ni haja bamuamalah, lawan Allah Ta'ala bisa ja Allah kena membalas dari lain. Padahal urang nang kita sakiti ini urangnya baik dan sidin kada hiran-hiran, kada membalas-balas. Tuhan balasnya di lain. Karena kita bamuamalah lawan Allah nang maha melihat, nang maha menilai, nang maha membalas. Kita padahkan luas makhluk anu dunia ni ya luas, luas ai Allah balas di mana kah, di mana kah, di mana kah. Kita padahkan sempit, sempit ai. Bahasa Banjarnya tang taka situ ja bajalan, Tuhan membalasakan di situ. Ha. Tahu lah pian tang taka situ? Apa artinya tang taka situ? Tang taka situ. Apa tang taka situ lah? Paham ai leh? Tang taka situ paham ai leh? Heeh. Ayo ha. Inya bila sudah kaitu tu, sudah nang kaitu tu urang marasa diawasi, marasa dilihat, muraqabah lawan Allah Ta'ala. Jadi lawan makhluk ni kada tapi paanggapan. Kada tapi paanggapan. Baik, baik, baik. Aku jua baik banar lawan inya, inya kada hiran-hiran, kada tapi paanggapan. Kada paanggapan. Mana urang tajahat-jahat lawan sidin, kada tapi maanggapi jua. Tuhan bisa jua balasakan. Kada pikir balas, nah, ente, nah, kada bapikir, nah, ente kada bapikir. Kenapa? Kenapa jadi kada bapikir mambalas? Karena sidin ni bapikir kayapa aku ni supaya baik tarus lawan Allah Ta'ala, di mata Allah Ta'ala, di panilaian Allah Ta'ala. Kada sawat bapikir handak mambalas, kada sawat bapikir, karena urang handak baik tarus di mata Allah Ta'ala. Han bahasanya di mata Allah Ta'ala nih. Handak baik di mata Allah Ta'ala kayapa? Di mata ulama baik, bolehlah. Di mata ulama. Baroko di mata ulama kada boleh. Lompak. Kalimpanan sidin kana habu. Roko di mata ulama. Baroko di mata ulama. Di mata kawan gin kada boleh baroko. Kalimpanan kawan. Wa'lam annahu nazirun ilaika, ketahuilah bahwasanya Allah itu nazirun ilaika, memperhatikan kepada engkau. Muttali'un alaika. Sama aja pang, muttali'un, mengawasi atas engkau. Muttali'un tu apa? Tala'a tu asalnya terbit leh, mengintai ya tu leh. La yakhfa alaihi minka khafiyatun. Tidak ada yang tersamar atas Allah Ta'ala itu dari engkau. Khafiyatun, oleh sesuatu yang tersembunyi, sesuatu yang tersamar atau yang tersembunyi. Kadada lalu-lalu Tuhan tu samar haja kada, apalagi kada tahu lalu-lalu, apalagi kada melihat lalu-lalu, tasamar haja kada. Kada jelas haja, kada nampak tu pang. Ya bahari tu jar leh. Siapa yo lah, kada ingat ulun nah. Bekisah tu di dalam kitab anu tu rasanya leh. Di dalam kitab Akhlak lil Banin rasanya leh, di sekolahan tu leh. Jadi guru ini ada murid-murid ini, ada di antara murid-murid di kelas ini nang dicintai gurunya. melebihi daripada kakawanan-kakawanannya nang lain. Rupanya cinta guru kepada muridnya ini kelihatan murid-murid nang lain. Jadi murid-murid nang lain tuh merasa hiri, cemburu dan sebagainya. Lalu ada nang wani bepandir, "Guru, napa pian, jar, lawan si anu tuh mencintai banar melebihi cinta pian lawan kami?" Kemudian ada kecemburuan kaya itu. Betakun lawan guru, penasaran. Dan rupanya nang penasaran nih kada memendam, kada menyimpan, betakun sekali, "Apa nih alasannya pian nih jadi terlebih dicintai pian daripada kami nih nang sikung itu?" Lalu guru ini menjulungi ayam sikung surang atau burung sikung surang atau itik sikung surang. Jadi jar gurunya, julungi burung lawan lading. Nah, sumbalih ha burung ni di manakah, ke manakah nang sakira-kira kadada urang nang malihat. Nang sakira-kira kadada urang nang malihat. Pada-padanya ai nah bapancar, datangan, datangan, pagat, basumbalih, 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 basumbalih. Sakalinya nang dicintai guru tadi kada basumbalih datang. Kada basumbalih. Berarti kada manggawi suruhan guru. Disuruh menyumbalih, kada menyumbalih. Lalu gurunya betakun, "Kanapa ikam jadi kada menyumbalih?" Ujarnya, "Ulun kadada mandapatakan tempat nang urang seikung-ikung kadada melihat, ada tarus nang melihat." Nah, jar gurunya, "Nah, ini pang jadi kucintai, inya muraqabahnya lawan Allah Ta'ala, kada kaya buhan ikam pang, manusia haja." Nya Allah Ta'ala kada kawa kadada. Sidin pang gurunya tu model mahalabiu jua. Sumbalih ja sakira-kira kadada urang nang malihat. Han, jakanya kadada manusia nang malihat kan tanyaman sadikit. Ni kadada urang nang malihat. Kada kawa, kada dilihat Tuhan dimapa, kada kawa. Jar gurunya, "Itu pang jadi nang, wah, jaka kita ni lulus berataan sekolah." Sumbalih berataan burung. Bahari Kiai Haji Samsudin di Tatah Layap masih hidup sidin lah. Urang bahari jar sidin belajar tauhid jar. Anu, lading kada memberi bekas, api kada memberi bekas, semuaan kada memberi bekas, memberi bekas tu Allah Ta'ala aja jar. Balulusan belajar ilmu tauhid, gurunya bawa parang jar sidin. Bah, mun ulun bukah badahulu dah. Balulusan ilmu tauhid jar sidin, nah, sorong tangan jar sidin, nah. Arang kada memberi bakas nimpas sidin, menarik, nah, kada lulus jar sidin, bah. Mun di hati ulun manyurung gin kada. Ada nang ditimpas, anu, apa ngarannya, kada luka. Wah, ada nang ditimpas jar kaya bayangan haja, bah ditimpas kada maantul, maantul. Nah, berarti kan nang taguh ni masih marasa ada, cuma lading kada beri bekas. Amun nang kaya bayangan nang ditimpas atau kaya banyu nang ditimpas, berarti urang ni sudah dasar marasa kadada lagi. Jadi kada mantul. Mun kaya ulun di hati ulun nah, belajar tauhid ulun nyata nah tamasuk nang guru bulading bulik badahulu dah. Kada kawa, lading kada beri bakas tu kada kawa nah. Asa apa? Asa kaya apa nah? Apalagi nang kadada marasa beisi wujud, kada kawa. Kada lulus dah. Nah, itu dah. Kita ni modelnya membaca, melihat, mandangar, membaca kitab-kitab, melihat kitab-kitab, mendangar guru-guru menerangakan, membaca, mendangar, melihat, itu haja. Marasaakan tu belum beisi rasa lagi. Cuma kadang-kadang mun rasa tu rasa iya, padahal kada iya. Rasa iya tu nah kaya bubuhannya beilmunya, membaca kitab bubuhan wali-wali, kaya seseorang kaya wali, padahal kada. Itu maksudnya. Membaca kitab-kitab nang urang betauhid kaya ini, kaya ini, kaya asa saurang nang betauhid, padahal kada, membaca ampun urang aja itu. Nang kaya kakanakan manuntun Power Rangers, asa inya jadi Power Rangers. Padahal ini TV aja inya. Inya tetap inya, Power Rangers tetap Power Rangers. Cuma inya ketika nonton Power Rangers, asa inya yang jadi Power Rangersnya. Nah, itu. Iya nang beluncat-luncat tuh, ya tangkup lantuhut biang bangkak. Berubah, jadinya nah berubah. Padahal ada berubah sedikit-dikit, cuma perasaannya berubah. Itu kita membaca anu, baca kitab-kitab urang, baca tauhid urang, baca apa-apa. Asa kita beisi itu, padahal kada. Kita membaca, mendangar, melihat aja. Beisi rasa tuh belum. Nang betauhid kaya urang tuh kadada. Nah, itu. Cuma paling kada tahu. Nah, tahu. Superman kayak ini, seorang kada bisa tarabang. Ada nang hijau awaknya ganal, bilanya ganal tuh rabit bajunya tuh apa ngarannya? Hulk. Nah, ya, Hulk, Hulk. Cuma nang hebatnya tuh lah, salawarnya tuh nang kada rabit, bajunya aja nang rabit. Berarti di bawah tuh kada baganal. Lapas. Iyalah, bujur aja lah, selawarnya rabit lah, kada lah. Kada. Rantasnya di bawah sini aja nah. Umpat baganal, salawarnya umpat baganal jua, lucu jua. Bajunya rabit am, hilang bajunya, cuma salawarnya kada. Cuma bila inya bahalus pulang jadi manusia, salawarnya bahalus jua. Cakanya salawarnya tetap ganal, pacul pulang. Sarah ai. Iya, ini jadi termasuk ulun ingat banar Guru Juhdi itulah, ujar sidin guru Bangil aja malajari, ujar sidin, kita nih hidup di dunia nih kaya urang nonton film ai. Nah, itu bahasa sidin. Sarah sidin ai. Kaya nonton film aja sidin ai. Oh, sidin ai. Sarah sutradara ya, kaya apakah? Jadi kejadian-kejadian di alam dunia ini kaya film ai, tasarah sutradara ai. Nah, iya, tadi baganal, salawarnya umpat baganal, bahalus, salawarnya umpat bahalus, tasarah sutradara ai. Nah, apalagi nang kaya Tom Jerry kah, taranjah mutur, penyek awak, imbah penyek hidup pulang. Diranjah satum, penyek awak, imbah penyek, sekali lalu satumnya hidup ai pulang. Tasarah sutradara, kaya apa kah situ? Ih. Tasarah sutradara, kaya apa kah situ? Cuma kita ni dilajari teh, dilajari aja teh ilmu fikih ada, tauhid ada, tasawuf ada. Jadi sasuai barataan, nah kaya itu. Sasuai tauhid haja kada bapikih, salah pulang, ya kalo. Fikih haja kada batasawuf, salah pulang, ya kalo. Pas haja tah. Alhamdulillah kita ni di Banjar, banyak guru-guru, banyak pesantren. Banyak untung kan. Ada daerah-daerah, ulun pernah dahulu ka Sulawesi, setahun di Sulawesi, tetapi ada guru, minta maaf pang, nang khutbah Jumat tu gin asal bisa mangaji ja. Kadang-kadang baca huruf gin kada tapi pas, arti Quran gin kada mangarti jua, yang penting bisa baca Arab, ya sudah. Kaina sidin tulak ka pasar gin basalawar handap masih han. Hatibnya basalawar handap, ulun setahun di Sulawesi, jar ulun nih, jaka di Banjar nih, imbah khutbah hari Jumat, tulak ka pasar basalawar handap, bah, parai. Kanapa jadi kaya itu? Amun sidin kada hakun khutbah, kadada lagi hatibnya. Ada kajadian di masigit, bulikan kada jadi sumbayangan. Kanapa? Hatibnya kadada. Saikung kadada hakunnya jadi hatib kan. Jadi kada apa, kada harus nang paham ilmu apa-apa atau kada, yang penting bisa baca Arab, ya dah. Hakun naik, ya dah. Ada tuh daerah nang kaya itu. Mun bisa mangaji, paham, apalagi bisa baca kitab, uma urang alim banar jar urang ini. Alim banar jar urang. Hanya daerahnya kaya itu. Apalagi pandir bahasa Arab, padahal dibunguli sidin jua bahasa Arabnya gin kada bujur. Wah, pandir bahasa Arab kali, wah, alim banar jar urang nih, padahal salah barataan, nang dangar kada nang tahunya jua, bah, cocok am. Ulun pernah pian di Batulicin, Kak. Di Batulicin tuh, Batulicin tuh jadi ada bubuhan India datang jamaah tablig. Jamaah tablig buhan India. Jadi inya ni baceramah kalo, nang tukang terjemahnya urang Batulicin. Kisah paham bahasa India nih. Wah, ayo, hai, weh, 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 ya. Nya terjemahkan sini. Jadi ulun ni mendangari jua, jar ulun ngini kada paham, ngini kada paham. Ih, nang bapandir bahasa India nih, nang disampaiakannya misalnya masalah wudu misalnya, nang urang Batulicin ni menyampaiakan masalah sumbahyang, inya salah pada ampun inya, inya kada paham jua. Lain nang bapandir nih bahasa Arab, lalu ada urang mantarjemahakan, nang pandangar nih ada nang suah pesantren kan tahu, lain kisah nih. Nah, ini bahasa Arab nih. Oh, nang dikisahkan sidin ini, nang penterjemah kisah lain, kisah sumbahyang, ni kisah wudu, balain kan. Ada ini bahasa India, saikung bahasa India, saikung bahasa Indonesia. Ulun mendangar tatawa sorangan. Jar ulun gin wani nang menterjemah nah. Nang urang Indianya kada tahu jua bahasa ini. Ya kisah apa, kisah apa kaya kalau iya. Bujur jua di hati leh han kaitu. Nang mandangar nih hiih hiih aja jua. Amunnya bahasa Arab kan ada nang sekolah, nah, itu. Atau bahasa Inggris ada nang sekolah. Bahasa India kira-kira rata-rata pang kada bisa. Makanya mun terjemah ni kada suah jua ke India. Model kaya curiga tu nah, model kaya curiga tu ulun jua jangan-jangan balain nih. Cuma kada protes jua pang, cuma andai kata, andai kata inya kada bujur tuh, tatap kada nang tahunya, ha, pada Allah nang tahu. Jadi jaka Allah Ta'ala tu lih tahu pada ngini lain, ngini lain, takurihing sok Allah Ta'ala lih. Nang bapandir bahasa India nang ini kisahnya, kisah hintalu itik. Nang maartiakan kisah sapi. Nang mandangari inggih, inggih jua. Kurihing-kurihing sok Allah Ta'ala lih nah jar Tuhan. Tauling kapala sok Tuhan ni nah jar Tuhan. Pintar-pintar makhlukku ni jar Tuhan. Aduh, hai. Tapi kada apa-apa ai pang kaitu leh. Wah, kurang lebih aja itu nah. Wala yakhfa alaihi minka khafiyah. Kadada bagi Allah tu yang tersamar, kadada bagi Allah tu yang tersembunyi, yang remang-remang tu kadada bagi Allah. Jelas barataan, ya Allah. Kadada. Jar guru bahari napa ya? Di dalam samut nang hirang di atas batu, di dalam gua, di tangah malam yang gelap, tatap Tuhan malihat. Nyata ai Tuhan malihat. Ini guru bahari mahalabiu jua di pondok tu lah, jar sidin, asal aku kada guring haja, jar sidin. Apa ja nang ikam gawi di asrama tu, aku malihat, jar sidin. Ini guru ni mahalabiu jua sidin ni. Dewani, dewani macam-macam, dikira guru ni kasyaf. Ya bagus jua pang kaitu. Jar sidin asal aku kada guring ja, jar sidin. Ulun bahari waktu sakulah sidin manyambat itu. Asal aku kada guring, jar sidin, apa ja nang ikam gawi di asrama tu aku malihat, jar sidin. Wayah ini ulun takurihing surangan. Bahari ulun kasyaf sahu sidin nih, jadi kada wani nah. Sakali wayah ini ulun gayai am, jar sidin, asal aku kada guring ja, jar sidin, apa ja nang ikam gawi di asrama tu aku malihat, jar. Jar ulun mun bapijim pang guru. Tatawa sidin dah. Bahari leh, bujur ya sidin. Bahari. Cuma jar sidin aku bahari jar sidin anu, sidin sekolah bahari di kampung dahulu jar sidin. Sidin kan urang Bitin, sekolah di kampung. Masuk ke Ibnul Amin Pamangkih. Masuk di Ibnul Amin jar sidin aku ditakuni guru. Sambat sidin ai guru Abrar kah guru siapa kah sidin nyambat bahari nang waktu mentes nih. Lain leh, siapa kah kaitu nang sambat sidin. Napa tak? Santai aja lah. Jadi aku ditakuni guru jar sidin. Ikam toh jar sidin. Nang guru ni nakuni waktu tes nang handak masuk sekolah pesantren nih. Ikam jar sidin sumbahyang lah jar sidin. Ikam sumbahyang lah jar sidin. Anu, aku jar sidin waktu masuk Ibnu Amin tu, waktu di kampung tu sumbahyang tu jar sidin anu bujur kadang-kadang sumbahyang zuhur bisa tatinggal. Kadang-kadang sumbahyang tu kada full lagi lima waktu tu nah, ada ja nang kada sumbahyang masih jar sidin waktu di kampung handak masuk pesantren Ibnu Amin Pamangkih tu. Cuma jar sidin aku ni manjawab jujur dah. Anu guru ai, ulun bahanu ja sumbahyang, bahanu kada jar sidin kaitu. Aku ni jujur jar sidin manyahuti. Cuma guruku ni mahalabiu jar sidin, mun ikam sumbahyang tarus lih kada sawat lagi ikam makan jar sidin han. Berarti gurunya nang mahalabiu. Rupanya nang mentes ni halabiu lah. Padahal murid ni manjawab lawan guru jujur, aku ulun guru ai sumbahyang tu bahanu haja. Bahanu sumbahyang, bahanu kada. Entah. Sakalinya gurunya tu mahalabiuakan, ujar gurunya, ya ai lin, ya ai tuh leh jar. Amun ikam sumbahyang tarus, kada sawat lagi ikam makan jar sidin. Salamat aku jar sidin. Padahal saurang jujur, dasar memang sumbahyang tu bisa tatinggal. Untung nang guru pahalabiuan nih. Jadi mahalabiu itu bisa bujur, bisa salah, itu aja dah. Wa ma ya'zubu an rabbika min misqali dzarratin fil ardi wala fis sama wa in tajhar bil qauli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Baca ayat Quran itu barang kita lah. Wa ma ya'zubu an rabbika, tidak ada yang luput dari Tuhan engkau, Min misqali dzarratin, daripada misqali dzarrah. Guru bahari maarti satimbang zarrah. Fil ardi wala fis sama, baik nang di bumi atau nang di langit. Wa in tajhar bil qauli, jikalau engkau nampakkan dengan ucapan, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allah itu mengetahui yang rahasia dan yang tersembunyi. Diucapakan Tuhan tahu, di hati juga Allah tahu. Sebuting lagi terakhir ayat, ada bahari ayat Quran. Apa ya ayat Quran ya? Jadi sahabat-sahabat tuh bahari melihat bebinian lalu, melihat bebinian lalu. Jadi ada rupanya bebinian itu pina bungas kah, pina apakah. Jadi sahabat ni melihati, nah, meiringi mata melihat bebinian tuh, melihat bebinian tuh meiringi. Nah, kada sakali melihat tuh kada kawa, sakali melihat, sakali melihat, nah, itihi, nah, nah, itu. Lalu sahabat-sahabat itu ditagur oleh Allah Ta'ala, ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah Ta'ala itu mengetahui mata-mata yang hianat. Ya, sahabat-sahabat ampih bila melihat, ampih anu, ampih apa jar orang Banjar, ampih manjanaki behimat. Ampih turun ayat itu. Cuma di hati masih mangganang. Mata kada memandang, tapi otak masih memikirakan, hati masih mengingat. Mata bepaling sudah, tapi hati kada bepaling. Nah, itu. Batarus ayat, ya'lamu kha'inatal a'yun, Allah mengetahui hianat, mata-mata yang hianat, wa ma tukhfis sudur, dan Allah mengetahui sesuatu yang disembunyikan di dalam dada atau di dalam hati. Imbah itu, wa ma tukhfis sudur, sahabat-sahabat sudah habis mata bepaling, hati bepaling. Mata kada melihat, hati kada meingatakan lagi. Masya Allah. Munnya baca ayatnya, ya'lamu kha'inatal a'yun. Nah. Sepeda motor, melihat urang mandi, ampih melihat, tapi hati mikirakan taranjah batu tajungkang. Kada fokus lawan jalan, inilah hilang di tikungan. Wallahu a'lam bisawab. Minta rela, minta maaf, minta halal, minta ampun. Mudahan dosa kita diampuni, mudahan dosa abah mama kita diampuni, mudahan kita sehat panjang umur, luas rezeki halal beberkah, hajat niat dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, dan amal ibadah kita diterima. Anak cucu kita dijadikan anak yang baik, yang saleh, yang salehah, yang taat kepada Allah, yang taat kepada Rasulullah, dan kita kawa bahaji, baumrah berulang-ulang. Mudahan kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, hidup beriman, mati beriman, masuk surga dengan iman, berkat Rasulullah, berkat guru-guru kita, berkat doa abah mama kita barataan. Selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Barilaan barataan lah, minta rila ulun.